ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯐꯤꯖꯤꯑꯣꯊꯦꯔꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯀꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯤ.ꯑꯩꯆ. ꯚꯤꯃꯣꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯆꯔꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯅꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ अमदी मणिपुर लेंगाकना ग्रीन मणिपुर मिशन की ब्रांड एम्बेसडर ओइना खनख्रबी माहेरोय इलांगबम वेलेंटिनाना लेंगाक की मिटिंग ngaihori। खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुंगथिल की पाउ मिटिंग ताबिरिबा सिंगबु विद्यापति मयांग नममना ताराम नोकजबगा लोइनना हौजिक पाउ संदोकना पिजरी। मालेम की मफम कयादा पांगथोकनबगुम लमदम असिदसु ऑल मणिपुर फिजियोथेरापिस्ट एसोसिएशन अम्पाना सिंधुना इम्फाल ईस्ट पैलेस कंपाउंड लेबा लमयानबा संगलेंदसु वर्ल्ड फिजिकल थेरापी डे की थौरम पांगथोकरे। थौरम मदुदा सरुक याखिबा जेनिम्स की डायरेक्टर डॉक्टर थोंगाम भीमो सिंहाना हाई सकनाइरबा सानरोय कया अमा हेना मसक मंगाल थोकनबा मसा मऊ तिंजंग काइजंगदना लेनबा होटनबदा फिजियोथेरापी की मतेंग लौदबा नत्ते हाइबदा हाइमनबा थोकलोय। पालिबा लेंगाकना प्राइमरी हेल्थ सेंटर सिंगदा नर्स डॉक्टर सिंग मतिक चाना थमलिबा असिगुंबा फिजियोथेरापी की पोस्ट सुंगसोय सोयदना हापचिनबा यामना तंगाई फदे हाइखि। तबदा मसागी गेम्स एंड स्पोर्ट्स ता फिजियोथेरापी की रोल से अंगको फंग चावकर मसी वर्ल्ड पावरिबा कोई मणिपुर की होगी हायगा मेरी कॉम बॉक्सर अदगी क्रिकेट फाउरिबा सचिन तेंदुलकर हायरो विराट कोहली हायरो नत्रगा फुटबॉल की इतिहास फाउरिबा माराडोना नत्रगा मेसी मकोई सिंसी फिजियोथेरापिस्टना हेल्प तौदना फजन ट्रीट तौरमदबदी ngasi मकोई की लैबा रेकॉर्ड ngasi सानबा asi नाकल अमरोमदा थौरम अदुदा सरुक याखिबा अम्पा की प्रेसिडेंट पीटी डॉक्टर नोंगथोंबम किरण बाला देवीना जेनिम्स की ओइनसु थेरापिस्ट मसिंग हेंगत हननबा अचुंबा खोंगथांग ओइगनी हाइखिबगा लोइनना अम्पा की सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर एल रोमेन कुमार मैतैना मणिपुर की ओइनसु इंडिपेंडेंट फिजियोथेरापी काउंसिल लैबा पामी हाइबा वाफम क्या अपील तौखि। यामना स्ट्रगल तौरगा हाइतारेको अदुम अखोय अदुम लैबी अदुबो हजिकि अम्पाना यामना होनाजरना कनो होनाजरना अखोय इंडिपेंडेंट काउंसिल अमा सेमनबगीदमक्तसु हेल्थ मिनिस्टर प्रपोज तौबा लैजते मानसु थादबिरतुना प्रिंसिपल सेक्रेटरी लौरे मसी अखोय पुनमक्ना होनामिनासी अखोय की प्रोफेशन सिटी अखोय इसाना इनखजगदबनी इसाना चौखट हनगदबनी अतोपा प्रोफेशन की नत्रगा अतोपा मना नखोय चौखलो नखोय काखलो हाय नते इनखजगदबना नते अखोय मयाम पुनना होनामिनासी नोंगदम संगलेन पाखंगबा लाइनिंगकोल न सिंदुना ngasi langban chara tambagi thauram ama Imphal East की मनुंग चन्ना लैबा कोमला इंखोलदा पांगथोखरे। थौरम अदुदा माइकै कयादगी लाकबा मियोय कयाना ngamjaba hai leikatuna tongan tonganba yek salaigi apokpagi khubam singda miyamna thौनिखि। थौरम अदुदा लाइनिंगकोल इमालोय संगना सिंदुना मपुगी मिंखै सक्सोनखि। नोंगदम संगलेन पाखंगबा लाइनिंगकोल की फाउंडर खेत्री मयुम ओंबी चेंगपी लैमना फोंदोरकपदा थौरम असि लैखिद्रबा इपा इपु अहल लमन सिंगदा सही की चरा तंबगी थौरमनी अमदी मसिदा काउख्रगदबा सिंगबु निंगसिंगदुना हेन मरी चेसेल हननबा पांगथोकपनि हाइखि। महाकना मखा तारादुना हाइ मदुदी थौरम असि कुमसिगी असिना निफुमाथोइरक सुबनी अमदी इरिल टुरेल मथक्ता सारिबा थोंग असि साद्रिंगैदगी पांगथोकतुना लागी अमदी टुरेल असि कुमदुना नत्रगा ही तोंगलगा लालगा चतुना पांगथोकनरमि हाइखि। लांगबन चरा तंबा हाइबदी नुंगसिनबा मरी तत्तनबनी इमुंग मनुंग नतरा इपा इपु होखिबा कया मसि बुंगो निंगसिंगदरबनी अखोयको लांगबन चरा तंबा मतमसिदा ए लेखिदबा इचिन नाव इपा इपु नतरगा सगै नातै मफमदा अखोयना लेजबा हैमा लेयमा कचरगा मोहयबु निंगसिंगबा को असिना मसिदी मैते अखोयगिदी तौदबा मक यादरबा अदुंबा नुंगसि मरी तत्तबागी मक्ता मपु महाकना अमदी इपा इपु लायोय खरबा कयाना
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ Haibong Pokpi Ward number 10 gi akoibada laiba ibudau awang kaubru ariba khubam gi akoibada ngasi MG Narega gi makhada nomagi oiba lamtu sengdokpa amadi uchara thabagi thoram ama pangthokre thoram aduda Imphal West Jilla Parishad ki CEO Santi Kumar Kabui Ward asigi GP Sahudeba Upapradhan Mema amasung Pradhan Tongpo su saruk yaki thoram aduga mari leinana Imphal West Jilla Parishad ki CEO Santi Kumar Kabuina CM gi meeting makhada ngasi phawbada pangthokliba Nature Resource Management gi manung channa lakliba October gi 15 phawba da mission gi saruk ama oina u thaba pukri ising yoktuna thamnaba thorang asi paikhatpani haiki Beti Bachao Beti Parao program gi makhada School Management Committee members singi oiba nomagi oiba orientation program ama Royal Academy of Law oinam gi conference hall da pangthokre Thoram aduda ZEO John 4 Bishnupur gi and Tikendrajit Deputy Inspector and Ranjit Bishnupur Higher Secondary School gi Principal Hemabati Ninthokhong Model Higher Secondary School gi Principal P Memthoina Maru eba mitunglan singoina saruk yaki Thoram ga mari leinena DITH Raghumanina Headmaster sing khaktamak khanglaka school chawkhatpa yaroi dabana School Management Committee supuna khangmina na ba thoram asi pangthokpani haiki Thasige kunmanga the Guwahati da pangthokhiba the Northeast State Level Mastermind Abacus Competition lising ni tarama panda saruk yaruba amadi makok mathang tarak laba lamdam asigi mahiroi singbu pukning thogatpa amadi harau tayamba phongdokpagi thoram ama ngasi Mastermind Abacus Manipuri unit na sinduna Michael International School Lalambung makhongda pangthokre Pangthokhiba thoromgi saruk ama oina competition aduda saruk yakhibaga loinana level mangagi category singda champion first runners up amadi second runners up ki mana lawrakraba mahiroi singda achamba khudol pot piduna pukning thogatki SBI Pensioners Association Manipur Zone gi president TS Rohini Kumar Mastermind Abacus Lalambung Center gi director Mutum Munindro amadi center asigi administrator Lawrence Arambam saruk yakhiba thoram aduda Mastermind Abacus Manipur unit ki Master Trainee Loinana Coordinator Oiriba Sarmila Laima Pokpamna Abacus Haibasi Mathematics Put Tool Ama Oine Sizinanaba Counting Device Amani Mastermind Abacus ki Mahi Asina Lairiba Sense Organ Sing Asi Mathau Ningchina Tauba Ngamhanduna Iba Pabagi Hai Sing Bahengat Hanaba Ngamgani Masdanatana Mahiroi Sing Su Masana Masabu Thazaba Hengat Hanba Ngamgani Amadi Mahiroi Amagi overall academic ta masak thokpa performance piba ngamgani haiki makhataba pau pizza dinga da break amatang lozari Manipur gi ahanba 24/7 cab service oiriba lamjingba cab na ahanba oina miyam gi damakta monsoon offer ama pijari bo offer adudi 5% discount on any trip or any package Akupamorol Gidama contact you Lamjingba Cab, Nagamapal Rims Road, Lamjingba Group Building, opposite to Lamjingba Nidhi Limited Imphal. Aikogi phone number 1800-1027-959 Natraga 8794613154. Kangla food product ti iram dong gi aseng ma mahong yeng dio garlic mixer khatana tana kangla gi ano food item singi maho kangla bada ngauroi do kana bu leibu Kangla break ke matung na makhata ba pau pizari Manipur lengak na Green Manipur Mission gi brand ambassador oina khankrabi mahiroi elang bam Valentina na lengak ki midyeng ngai hori hiramasta paudam ama Masana thajaba mapung marai faraklaba upambi anibu school chatlingai matamda lengaki chawkhat thoranggi thabak paikhatpaga mari leinana yanthattuna leiramba ubada
Mamitagi mapitana teng thakibi hianglam makha lekaidagi Ilangmam Valentina bu Manipur lengang na paikhatpa Green Manipur Mission gi brand ambassador oina khankhrabasu lengaki maikaidagi kariguma mateng amata piraktabana awaba kaya mayognari. Amutombi Divine Life English School hianglamda class 5 tamlivi Mahiroi Ilangmam Valentina Manipur gi Chief Minister N Biren masamakna sahi asig August 8 lengang na paikhatliba Green Manipur Mission gi brand ambassador oina khalle haina lauthokhiba mikup aduda haingai leitan nungaiba pokhi amadi mahangna pamjariba lamdam asibu asangba upal wapal tan thallaba mafam ama oihannaba kanaguma mioi amana upambi ama yanthalabdi upambi kun thanaba mafam kayada paujal sandokbaga loinana uchara thabagi thoram kayada saruk yaduna lagli Aing sai kal gare aduga Manipur da zu nong singje yam toina chudabana lauje lokpa yadre adagidi hawroi aduna miyamna akoibada leiriba pumnamakpu nungsibigadabani u mayamada ukun tharaga tokpadi yade aduga ukunje hawanabadi tawgadabani adubu ngasidi Manipur laigangna brand ambassador gi mingthon pi khrabi Ilangmam Valentina laingaki maikaidagi kariguma mateng amata piraktabana tongan ba lamdam asida leiriba lukayana pangthokpa uchara sing thabagi thoram singa saruk yanaba khangalakpa leirabasu chathok chachin tawnaba gari leitaba maramna thoram sing yawninglabasu yawba ngamdaba kaya thokli karigumba chatpa tarabasu imung manungna lanai sen puthoktuna chatli maram aduna hiramasigi matangda laingangna miyeng changbiu haina Ilangmam Valentina gi apokpi mama Ilangmam sayana phongdorakli Maze ambassador amani haina di lakthopi kre aduga magi dugi kanu tawo ambassador ama oiraga magi expenditure magi sading khoina chatpa khopasida khoi isagi gari leijaba natabanina khoina chatpa sida migi gari wairaga sasaba dagi department ni sarkar site oiraga budi moina gari tawbiraga so atopa NGO ma'am sina magi ambassador ama oibagi mingthonji phangrabanina tree plantation lama tarakpada maunda invite tarakpasida Maza Satragasu, Quina Pamsari, Pandam, Pangwedra, Habagi Wakalo, Lamada, Angang, Sending Basta, Quina, Angang, Puraga Sari, Mario, but Tim Kras, Quina Tamze, Mukara, Adumana Sapam Kudimo, the Market Tim Sings, Quina Puze, Adu. Sagi Saliban from the Moina, Sibiraga, Mogi, expenditure, Kitang Pibira, Padunatana, Saliban Mayamsi, expenditure, Quina Husima, Quina Adum Tauzari. Aduna sarkar ke site gi khoi Valentina da gi oina magi oiba kitang magi kaino amadi tawbaya ba kharadi khoi kitang pamje magi future gi plan matung ina magi kitang monda pangbaya mateng khade khoi sarkar ke site khoina pamje Nambol Kendra gi manung sanba laima pokpam Public High School dangasi school adagi mahirosing singna sindona Jesus Day gi thoram pangthokre Thauramadu Dr. S. Radhakrishnan gi saktamda hailai katuna miyamna ikai khumnaba utki. Thauramgi saruk ama oina handakta Manipur laingaki mahiloi sangna sahi sida piba statuses award mingthol pikhrabi school asigi headmistress Longjam Manglembi taramna oki. Oza Manglembi amadi school asida mahiroi oina hawkiba hawjikna atoppa loisang singda mathau tawkhraba miyoi kayasu laktuna Oza Manglembi da khodol pot sing piki. Lamdam masigi saknai raba social scientist Dhanabir Laistram su wangangloi oina saruk yaduna mahiroi sangda pukning thaugatpa wangangduna miyam puna taminaki. Third Teachers and Grandparents Day celebration listing in Tarama Pangasi Sangai Hall, Imphal Hotel da Manipur Creative School gi thomi sing sinduna pangthokre. Thauramadu da saruk yakiba Manipur Creative School gi administration Director M. Rais Ahmad na Kunai ama kumang sausen bada loop purup khaidana miyoi khuding makna education gi mangal phanghanba yamna tangai fade haiki thauramasi saruk ama oina mahiroi singi maikai dagi jagoi isai kaya ojaguru mathak thongba singda gi maphamda utuna khudol tamki Wairi Yakai Roll Club Wairi amadi WhatsApp group ama oriba one last party na sinduna ngasi green cleaner environment haiba pandamda sombung Wairi mayai lekai gi akoiba mafam singda uchara sing thakre uchara sing thaba adu da saruk yakiba Green Manipur Mission gi brand ambassador Elangbam Valentina su saruk yaki
Sardar East Range na mapung oiba Thaudang Laudona A Greenery Campaign ki saruk ama oina ngasi Impal East District ki Haingang Kendra gi manung chanba Haingang Chingi Tonlok higi akoiba mafam singda ngasi u chara sing pak sana thakre Thauram aduda saruk yakiba campaign adugi maru eba Thaudang su lauriba Tengnopal gi DFO Elangbam Homena u thabakak natana hairiba u singbu mapung marai fana hingan ba haibasi pandam thamduna campaign asi haukiba chahi ki September 3 da changsin ba horakibani hauji group asina thariba u pambi sing asibu hinghannabagi damak u pambi yankhai yankhai gi mali amamam thagi tolop piduna senhali haiki aduna mayamna su u thabiri ba sinau aduga voluntary organization NGO punamakta koina appeal tawningbadi ngasi khudong jabasi lawjaraga u si thabiu tharaga top kana tab khoi ngasi birthday ni haidana ngasi aigi adu khoigi kainoma function amagi mari lena uje thabire uji yam thengnare lohongmada kaida thaba thabiu dawdabu madu hingna hona biyo khai maru obi hinghan masineba ngasigi u thaba aduda Green Manipur Mission gi brand ambassador Elangbam Valentina amadi group asigi member singsu saruk yaduna u chara sing thaki Directorate of Environment and Climate Change amadi Fayang Gram Panchayat na sinduna ngasi Fayang gi yumthong khudingda hidak kanaba makhal gi pambi sing thakre Thauram aduga mari leidana Directorate of Environment and Climate Change gi Director T Brajakumar na lamdam asida phangliba hidak kanaba pambi sing asi aikoina ningthina ngak senduna thamsi masina aikoi gi semitlon da mateng pangbata natana ana ayek kaya phahanbadusu kanaba oigani haiki ngasi medicinal plant amam phayeng yumthong khuding da hon da yaro habigi pandam makha da koi changin jarpa khongthang amani ada laiba akoi isan sei maiben akoi mungi domesticated akoi housewife sing sina haibsi yokhat piraga hung phaba ma urga ma da ulapgi pandam din hai tare masida khoi na ngasi yen thokchari ba upambi sing asi sumnagi upambi du yen ba khakta nate hinghannabagi masa masa na chawba dai ta launa bagi damakta khoina mana matum yen thokpagi thauram su thamjari upambi khwaidagi hena section na phajana hingan bampung marai phan ba mioi du da khoina lupa lising mangagi sel gi mana pijagani haiduna mayang mafam da thamjari aduna ngasigi paibiriba gram panchayat ki pradhanna tawbiriba sumaina mathang mathang lakpada su tattana siguma program si tattana sinbiyo haiba wahai si thamjani ado ngasi sumai daudana ujar phayeng da sumai enthopi basi yam harau jai nim mam pibiraga khoi yumda tharaga achauba phajana tharaga chawhallaga prize bini haibasi yam nungai jai yam harau jai Directorate of Environment and Climate Change ga phayeng gram panchayat ga kuchamna duna yenthokeba thoram asine asigumlaba afaba natraga welfare activities se lakadaba tungdosu leptadana paikhalagadi tungi khunai gi hena afaba pandam da yoba ngamgani haibasu mayamna hajari paudam jariba cameraman Sarachandra ga loina blessing gang mai phayeng gram panchayat Jenims ki Gynecological Oncology Unit na Pathology Department Trainers Association of India TNI Manipur State Branch amadi BBCI ga punna khusamna duna nomingi oiba free gynecological cancer screening and awareness program ama ngasi singjamai bhagabati laikai da laiba ya school kendra gi MLA TA Setabartagi mayumda pangthokre ngasigi thauramadu da Jenims ki doctor nurses amadi technical staff punna kunmanga romna lamdam adongi akoiba da laiba nupi chani romda hiramasigi matang da awareness pibaga loinana masa da hairiba laina ase laibra haibagi checkup su sathaki hiramasigi matang da TNI Manipur State Branch ki Vice President L Sanjana Devi na phongdorakpada cervical cancer gi matang da Manipur da lairiba nupi oibi singda kari section thorang lokhatkadage Nadringeda narakta nanaba amadi naraba matungdana kari paikhatkadage haiba awareness adu piduna laina asigi maramda nupi oibi singda hena khangananabagi pandamda ngasigi thoram asi pangthokpani haiki Manipur da lairiba nupi singse cancer gi matangda cancer cervical cancer gi matangda awareness piraga detect tongnabagi adugumba nadringeda kamaina kalhogadage aduga nara agana khoi kaidogadage adagi akhoina kari nupi singsina section thorang lokhatpa darkar oigibage haibado adugi matangda kam pangthokchabani CUT Films Production gi Manipur Feature Film Aron Bawari gi Yaifa Thoni Thoram ama ngasi Uripok Khwairakpam Selungba Laikai da Laiba Kombirai Inda Pangthokre
थौरम अदुदा आर्ट्स एंड कल्चर की डायरेक्टर ए सिबदा शर्मा, फिल्म फोरम मणिपुर की चेयरमैन एस मंगोलजाव अमदी पीडब्ल्यूडी की चीफ इंजीनियर बिल्डिंग एंड नोरेन सरुक याखी। सिलहैबा बाला सुस्मिता माया चौधरी लीलावती टी थोई इधौ श्याम किशोर याउना आर्टिस्ट कयाना सरुक यागदा फिल्म असगी स्टोरी एस विनोदिनी डायलॉग एंड स्क्रीन प्ले मनाउबी एमएमनी फिल्म की प्रोड्यूसर ना नलिनी राजकुमारी अमदी डायरेक्टर ना ओसी मैरानी थौरम अदुदा सरुक याखिबा सकनाइरबा अइबा मनाउबी एमएम ना हाइखिबदा फिल्म सी अनौबा अमा सोइदना ओइगनी। मिनोक्तुगी मरुमदा हाइबा एस विनोदिनी की नोबेल दगी फिल्म ओइना पुथोकपा फिल्म असि मियामदा अचौबा मेसेज अमा पीबा ngamgani हाइखि। अरुण दवारी हाइबसिसु मणिपुरी फिल्म्स की अखोगी फिल्म नैनरपदा फिल्म येंबसिना सुक्सोय सोयना पाबीबा नुंगाइबीबा अमदि फिल्म की अखोगी नुंसीबा महाव फावबा फिल्म अमा ओइगनी हाइबसि अइगी थाजबनी। Department of Adult Containing Education and Extension Manipur University na sinduna ngasi malamgi atai mafam singda pangthoknabagum Imphal East District ki Ningomthongda leba Pebya Pandit Laikai Community Hall da pangthokre Literacy and Multilanguage haiba theme da pangthokiba thoram aduda akhang hai kaya na hauzik malem da honglakli ba longi ahongba singi maramda wafam kya phongdoknarakhi। Dr. Savannah Simeters Women Clinic na numit samaga taramapan nupida thengnaba laina kaya araiba mawongda layengba ngamkhibagi amadi in mot multi platform full body solution miyam da khanganbagi thoram ama ngasi classic hotel da pangthokre। thoram aduda clinic asigi Dr. Savannah RK Premjit amadi in mot ki MD Samir Watera su saruk yakhi maru oina nupi singi oiba hakchang da थेंगनबा अना अयक अमदी अवाब कया सिंगी मतंग द इंटरेक्शन सु पांगथोके। थौरम अदु पांगथोकपगी मतंग द डॉक्टर सबना ना हाइखिबदा वुमेन क्लिनिक असगी मतुंगदा अथुबदा नुपागी ओइबा क्लिनिक अमा हांगदोकलगनी। तेलबा मतमदा नुपीदा थेंगनबा हक्सांगी लाइना कया लायेंगदुना लाकली अमरोमदा हक्सांग नोइखतपा माइदा थोकपा लाइना सिंग फहननबा पांबै सिंग कया क्लिनिक असदा खुदोंग चाबा पीरी हाइखि। Amukasu break amatanga lauzari. Sheer dreams in her eyes. Dreams to fly. Dream to bring a smile. Thanks AHM for making our dreams come true. State Council na sinjaduna Lamyanba Luching Purel Hijab the tribute tawjaba kun mari rak suba state break ki matung na makhataba pau pizari All Manipur Muslim Maitai Pangal Welfare Association Imphal amadi SMC Anita Standard High School Kwakta anina khusamnaraga multilingual literacy haiba theme da International Literacy Day lising ni taramapan gi thorum ama ngasi Anita Standard High School Kwakta da pangthokre thorum adu da Kwakta Municipal Council gi chairperson MD Mahiruddin AMMPWA gi President AR Khan retired IS Hanigi MPSC gi member MA Satar retired IAS President Zamayutal Ulema Bishnupur District Maulana Islahuddin Kwasmi Principal Anita Standard High School MD Abdul Hakim Singh Saruk Yaki retired MCS Abdul Salam na hawkiba chahi kayadagi hauna MMPW na Muslim taba mafam sing da chatuna educational awareness program sing pangthuktuna lakli Muslim sing asi ayambana mahima sing da sothaba amadi sentum leitaba oiba maramna mahima singi lamda chawkhatlagadi khudingmak loina pharagani haibagi wakhalanda educational awareness program kaya paikhatpani haiki Saknairaba lawyer amadi hanegi Union Law Minister Ram Zetmalani ngasi laikidre Bar Council of India ke chairman su oiramba Ram Zetmalani sahi madfutara manga sukre Mahak masagi sahi madfutara ka taruk sugadaba numit marini watlingaida laikidabani hairi Mahaki aroiba mathau mangam Lodi Rotta
crematorium da pangthok lagani mahak ahan bo oina lising mga samapan marfunipan da Rajya Sabha gi member oiki amadi lising mga samapan marfutara tarukta Atal Bihari Bajpai na luchungduna NDA government Law, Justice and Company Affairs ki minister oiki mahak na ngasi laikhidabada Prime Minister Narendra Modi, President Ramnath Kovind, Home Minister Amit Shah amadi atopa luchingba kayana nungaitaba phongdok nakre. Chief Minister Sarbananda Sonowal amadi government ki makok thongba singna okay mahak ki khongsat asi Assam ki National Register of Citizen Phongdok kraba matungda ahan bani panbaya badi khongsat asigi mangoinana Assam bu disturb area ni haina tha taruk ama amuk sangdok krabani khongsat asigi manungda Amit Shahana North Eastern Council NEC gi Guwahati da pangthok kadaba awang nongpok lamdam gi governor sing amadi Chief Minister Singh Yawadaba plenary session da saruk yagani. NRC Phongkraba matung Assam da hojik oiriba phibam amadi North East Democratic Alliance ki mifam amadasu saruk yagani hairi. Ngase yuk phong ki ba pause singi maroi ba pausing amuktang puna khangminasi. Poknafam Sunshine 2 Mission Thada Taramdaida Lander Bikramga Pau Pauna Bangam Kidre Manipur su Anoba Motor Vehicles Amendment Act listing ni taramapan Chatnanaba Gazette notification Tokre Fine Kibagi Mahutta Isagi Punsigi Oina Kanbiyu SP Traffic MHJ Yugi Contractor Suba Foundation Day Pang Tokre Purup Singi Marakta Nungsi Sanaba Purak Pada Paumi Singi Achoba Thaudang Lay Lorho Lamdam ase lam koiba singi lam thungpham oibagi chapchaba magun lei karta hauserman awang nongpok state punamaki mihut yauba nafif ki Federal Assembly Samkre Sangai Express BJP manungi irang Imphal da laiba luchingba sing Guwahati da kausinkre Delhi da laiba MLA sing su kawrakpadagi Guwahati da laknaba haukre Chandrayaan Mission pau phauna khidre maithiba natte PM Railway project thingzinkre thangmai banda harau kumai tawbiganu Huyan Lan Pau Fire Service Ambulance amadi emergency ki gari thorak pada hengat handaba tarabadi lupa lising tara fine lauragani helmet uptana kangkhong ani panba gari thobasing lupa lising ama fine tian bagaloinana tha ahum license kakkadawri tha gi laimai yorum daida Chandrayaan 2 gi Bikram lander ka pau phauna khidre Prime Minister yauna luchingba kiana scientist sing bu thagat pa phongdokre lengak paimina bada yanadabagi matau utpatarabadi center na khudong saba laukhigani Nodia Chan CM the political ki thauna leitre khongjang sangsin khigani STG CM Sana Laibak Naga isugi warisin purakpada Manipur kairoi haibagi thajaba lei P4J Framework Agreement ki wafam khara IM na phongdokre nung lengoi pekpa thingkhigadabani court sekmajin kaithel lagi tokpaching taba lambi nong churagadi cycle thauba phauba yadre khunjasing Ichel Express Lander Bikram thagi laimai da kairaga tasim khibra chingnari orbiter na Tizin Gadori Manipur Hills Journalist Union ki kuntra taruk subak kumon thoram pangthokre kathok bana saruk oiriba paumi singna khunai gi awonba purakpada achauba thaudang lauri lorho crore ani handbagi rimdol yankai fagat lei gai khangam na sonia unaduna Manipur gi rajniti nei na krai WI tablet listing mat futara fare naharol gi thaudang CM na political will leitabadagi recommend tawdabani STG list yaudriba fawba khongjang changsin khigani STG CM Delhi da Annie Student Festival pangtokre Mahairoi singna North East pu hena chakot hanaba khonagadabani Minister Biswajit Global Peace March to Geneva da India gi oina miyoi yankhai saruk yagadoriba manungda Manipur dagi miyoi ani yaure Railway project ki thabak thingjin krai Ujwala scheme asi prajagi yaifanaba oibana scheme asi ki khudong chaba tung koina phangananaba hotnamina si RK Imo Iraibak Mitai Maitai ST list chanaba recommendation thadriba phauba khongjang makhata na changsin khigani September 15 dagi helmet uptana gari macha thauba sing fine thihalagani AR amasung police na lupa crore mari handbagi drug phagat krai maral laibasing phangpham thokpa chairak function sal gi mateng pi krai Loisilak pada maroi ba pau amuk hana pizari
Malemna sakhangariba sanare kaya masamo phana thamnaba hotnabada physiotherapy gi mateng lauri haina Jenims ki director Dr. T.H. Bimona phongdokre. Puariga sagon aduna laklaba langban chara tambagi thauram pangthokpaga loinana yeki apokpa singda thauni khre. Amadi Manipur Lengak na Green Manipur Mission ki brand ambassador oina khankrabi mahiroi elangbam Valentina na Lengak ki mityang ngai hori. Hauzikiti Times of Manipur na pizza ba nungtil gi pau matang sa lo sinjare ehenba pau ga loinana nimidang pung mapal da muk phangbigani.